Привет, Тарын! Бэрдьэстээх сэлиэнньэтин эбии үөрэхтээһин киинин чордон сыллаах юбилейгытынан туох баар бары салайааччылары, эрдэ хойут үлэлии сылдьыбыт дьону барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу аҕыйаҕа суох чордон сыл иһигэр эһиги иитэн-үөрэтэн таһаарбыт оҕолоргут ситиһиилээх дьон буолаллара саарбаҕа суох. То мин бэйэм Аргыс телестудияҕа 2002 сыллаахтан саҕалаан 2011 сыллаахха диэри дьарыктаммытым. Ол эбэтэр иккис кылаастан оскуолабын бүтэриэхпэр дылы онно элбэххэ үөрэммитим диэххэ наада. Элбэҕи билбитим, көрбүтүм. Аха. Мин холобура бу билигин ааҕан көрөр эбит буоллахпына, уопсайа тохтуу-тохтуу да буоллар 10 сыл дьарыктаммыт эбиппин сөп. Онно мин бэйэм истиҥ махтал тылларбын, эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын бастакы бэйэм салайааччыбар Светлана Васильевна Кычкинаҕа, ону тэҥэ Наталья Геннадьевна Павловаҕа уонна Ото кинилэргэ истиҥ махталбын тиэрдэбин. Ону таһынан Лилия Николаевна улахан-улахан привет тиэрдэбин. Бары билбит дьон дьоҥҥо эбии үөрэхтээһин үлэһиттэригэр эмиэ улахан-улахан эҕэрдэ уонна привет тиэрдэбин. Мин билигин Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саҥа күн сарсыардааҥҥы биэриитигэр корреспонденынан үлэлии сылдьабын. Бу аҕыйаҕа суох 10 сыл иһигэр билбит көрүүм-истиим, элбэххэ үөрэппит бу салайааччыларым элбэххэ үөрэппиттэринэн туһанаммын, ото билигин миэхэ күүс-көмө буолла диэхпин наада. Бэйэм журналист идэтигэр үөрэнэн, идэбинэн үлэлии үөрэхпинэн идэбинэн үлэлии сылдьарбыттан олус үөрэбин.